Diatur begitu? Yah, barangkali aja bisa. Kalau gitu apa boleh buat ya. Daripada gua pusing, nanti dia malah dia minggat. Biarnya kita turutin kemauan dia. Dia mau jadi apa kek nanti. Jangan, Bang. Jangan apanya, Leng? Jangan, si Ipah jangan diizinin dia main sinetron. Nanti bahaya. Coba kalau... Ngumpet. Ah, abang bisa aja deh, ah, pinter idenya. Udah Leha, jangan ditangisin. Ah. Kemana sih, Pe? Nanti juga dia pulang. Udah deh, Po, jangan nangis, Po. Si Ipe kan bukan hilang di bawah orang, Po. Dia minggat. Artinya minggat itu, Po, ngumpet. Berarti kan dia selamat. Ini lagi, Topik kan lagi cari, Po. Pasti nanti dibawa pulang. Kalau dia nggak ketemu, bagaimana, Eng? Pasti ketemu. Kalau dia nggak ketemu juga, saya kumpulin warga Rusun Pelangi, saya kerahkan semua. Saya ongkosin, berapa habis biayanya, saya biayain, Po. Yang penting ketemu. Nah, kalau udah ketemu, bawa pulang. Saya mau gantiin, ya nggak, main sinetronnya. Jangan yang diomongin entu-entu aja, Eng. Yang ada di otak lo, cuma main sinetron melulu. Kayak yang bisa acting aja lo. Hah? Masa saya main adegan bunting? Lain cara perempuan. Biar gini-gini, saya pemain sandiwara, pemain lenong. Iya nggak? Udah terkenal. Adegan apa juga saya bisa. Sandiwara 17 Agustusan. Anak satu-satunya penungguan. Kemana dia pergi lagi ini? Aduh, aduh. Repotin ya, anak. Udah dah, Bang. Nanti juga dia pulang. Ini adik saya juga pasti begitu. Bener juga kata Bang Tado. Nya sama Babe nggak bakal ngeliat ayah di sini. Eng, kalau gue inget-inget ya, anak zaman dulu sama anak zaman sekarang jauh bedanya. Kalau anak dulu-dulu mah patuh sama orang tua nurut. Tapi sekarang, waduh, apa kali zaman ini mah mau kiamat apa kali? Orang tua harus nurut kata anak. Bang, ayah juga ikut mikir. Kalau emang bener tuh anak pengen jadi anak wayang, ya kita turutin aja. Turutin aja, nanti sekolahnya bagaimana? Bang, asal dia bisa bagi waktu sekolah sama main sinetron. Bisa diatur begitu? Ya, barangkali aja bisa. Kalau gitu apa boleh buat ya? Daripada gua pusing, nanti dia malah dia minggat. Biarnya kita turutin kemauan dia. Dia mau jadi apa kek nanti. Jangan, Bang. Jangan apanya, Leng? Jangan, si Ipah jangan diizinin dia main sinetron. Nanti bahaya. Coba kalau ketemu orang-orang nakal, nanti bagaimana jadinya? Apa ya, Eng? Bang, sumpah, Bang. Kata orang, nanti kalau dia umpamanya dirayu sama anak-anak berandal, sama anak-anak nakal, nanti dia bunting. Kan malu kita semua. Ih, bener-bener keterlaluan. Sayang gue lagi minggat. Lu ngomong beneran ini, Eng? Iya, apa kagak main-main? Ya, pokoknya Pok, jangan dikasih si pemain sinetron. Biar saya aja yang gantiin. Oh, kalau gitu lu dong yang kepengen diperdayakan orang. Pok, Bang, saya kan laki-laki. Masa ada yang mau mendayakan saya? Ya kalau cewek sih mau, apa boleh buat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pik, pulang. Wah, lu, Pik, ketemu adek lu? Ketemu nggak, Pik? Iya, Pik. Kok lu nggak bawa pulang? Nggak ketemu, Cing. Beh, Nyak. Ayo dicari ke rumah temennya kagak ada. Sampai ke rumah Bang Tado juga kagak ada. Nggak ada. Waduh, bahaya nih, Bang. Pok, kalau gitu biar saya yang pergi. Ing, mau kemana lo? Emang lo tahu kemana minggatnya si Ipe? Ke rumah Om Paul. Ipe kagak ada di sono. Ada apa sih lo, Fred? Gue mau ke rumahnya si Ipe. Gila bener, dia kebelet. Gue duluan ya, Kon. Idih, baru gue lihat tuh anak kayak gitu. Ya, maklum lah, In. Yang namanya lagi jatuh cinta, waktu semenit pun seperti berbulan-bulan. Iya nggak sih? Turun yuk, ah. Yuk. In, kayaknya gue nggak bisa mampir ke rumah lo nih. Ya, kenapa? Soalnya gue udah janji sama temen gue. Ayo dong, bentar aja. Yuk. Yuk, lain kali aja deh. Ya udah Ya. deh. Nah, Sorry ya, In. nggak apa-apa. Ya. Hati-hati ya, Kon. Oke, dah. Saya rasa Nyonya Ipe nggak bisa ikutan main. Oh. Apa salahnya saya aja yang gantiin? Hah? Silahkan diminum. Terima kasih. Nih, nggak salah nih gelasnya nih. Nggak ada yang kecilan lagi. Kalau masalah gelas sih, tergantung siapa tamu yang datang. Kerang. Siapa yang minta kerang? Saya bilang juga gelasnya nggak ada yang kecilan dari ini. Maaf, saya ngerti. Memang saya rakyat kecil, gelasnya juga harus kecil. Nah, tuh paham. Lasem, jaga sikapmu. Ganti gelas bapak ini dengan yang lebih pantas. Tapi Tuan, Peraturan itu sudah dihapus sekarang. Iya ganti Sem. Kita nih di sini semua sama. Pak Toing sama saya tuh sama. Cepet ganti. Baik Nyonya. Mami, Papi. In. Iya, ngomong-ngomong, mana Den Freddy? Saya juga kan perlu sama dia. Kok nggak pulang sama kamu? In nggak tahu, Mam. Orang dia langsung ke rumah pacarnya. Ceweknya? Cewek yang mana? Itu si Ipe, anaknya Babe Saidin. Kamu nggak main-main, In? Sungguh. Jadi Freddy sekarang ada di rumah anak itu? Iya. Pi, ini tidak bisa didiamkan, Pi. Ya, harus diselesaikan. Bukan diselesaikan, tapi dicegah. Ya, harus dicegah. Ayo, Pi. Mami, Papi, mau kemana nih? Hei, jangan dong. Wah, kok runyam? Bisa-bisa gua bisa gagal jadi bintang sinetron nih. Fik. Mana Ipe? Fik, anak mana nih? Datang masuk aja kayak ikut nyenyeng lu nyelondur ah. Nggak bisa, assalamualaikum. Maaf Om Babe, saya lagi kangen berat sama Ipe. Jadi lupa, kalau begitu saya keluar lagi deh, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini anak muda baru hebat nih, Abdul namanya nih. Siapa nama lu? Nama saya Freddy. Mau perlu apa Freddy? Datang kemari? Maksud saya kesini mau ketemu Ipe, Be. Ada urusan apa lu mesti, Pak? 2 hari nggak ketemu, kangen Om Babe. Kangen? Ipe? Gue juga kangen. Astagfirullahaladzim, Ipa. Lu bisa nyebul di sini, gue lihat dari dalam. Peh, bukannya lu minggat? Nyak, siapa yang minggat? Emangnya ayah mau nyusahin sama Babe? Orang ayah tidur di kolong tempat tidur. Brengsek lu, bikin semua orang kalang kabut. Lain kali jangan begitu dong. Iya, Be. Tapi ayah boleh ya, Be, main sinetron? Boleh deh Om Babe. Biar saya yang jaga Ipe. Nanti kalau ada yang nyolek, biar saya yang hajar. Sampai ringsek. Boleh juga lo, Tom. Anak siapa lo? Anak saya. Astagfirullahaladzim. Kalau gitu anak lo, Ul. Pokoknya anak gua nggak suka, nggak sudi bergaul sama anak lo. Saya juga tidak sudi anak saya.